Kang San Miguel Arcangel. O San Miguel Arcangel, manluwalo ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mo keng salang sangking dewa kaning mapamirayang demonyo. Pagamwa mo mikeka keng lupigane saning Dios, at ika, prinsipiring ehersitos ning banwa, king upayang tinggap mo king Dios, patulandungane king infierno'y Satanas,
pati na ring aliwang mga rawa kay Espiritong luyon-luyon king yato, at maninton king kasiranda ring kaladwa. Amen. San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami. Orasyo Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay pami, aminan mila din kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakala tawo. Adwan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring tawong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Emula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili nga klismikeka king kagulangan mi, nunebagkos mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Amen. Induning Divina Gracia, ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Pio ning Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. King lagyo ning igpa, ampon ning anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Betala po karing kaya katamong panalangin ding makatuking kapagnasan. Para king kapasalamata ng Alvin Macalino, Mabalacat Elementary School Alumni Association. Para king makapasubali rang kapagnasan di Jose Pepe Hizon at Elmer and Let Villarosa and family. Para king Aldorang Kebayitan di Aurora Policarpio Dizon at Alvin Macalino. Para king malalagwarang kapaldanan di Joel Miklat, Aurora Bautista at Rosalina Cunanan. At para karing kaladwada ri Reynaldo Moc, Narciso, Edward Jr.,
Nicandro, Antonio Jr., at ding maldang kaladwa king purgatorio. Kapatid kang Kristo, kingaldo iti pagmasusyantaya ing kalimang Domingo ning karaniwan a panawon. Panamdaman tayo ing presensya ning Ginubo saltamo, at ban maging mabungaya at makabaldugan ing kaya katamong pamagmasusi, agkatanda kayong makisanmetong karing panalangin at pamagkanta. Makyabe tamo po ngeni king pamagkanta king dalit a pamuklat.
King lagyoning iba, ampanak, ampuning banal Espiritu, Amen. ing grasya na ning ginotamong Hesu Kristo, ing lugod ning Dios, at ing pamakegom ning banal Espiritu, mantabik ke kayungan. At kaya ka antimurin. Pakamalan kong kapatad, sa harap ng may kapal, hindi tayo karapat-dapat. Naunawaan ni na Isayas, Pablo at Pedro ang kanilang pagiging di karapat-dapat nang ipamalas sa kanila ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan. Ngunit sa kabila ng kanilang mga kapintasan, pinili pa rin sila ng may kapal. Tayong mga natitipon ngayon ay nililingap din ng Panginoon mula sa ating kababaan at inanyahang maging kanyang mga mamalangkaya ng tao. Kapatad, arapan ning kabanal-banalan na Diyos, tao tamo mong palpikasala. Adwanta kaya ing linisan nuring labi tamot puso at tuburan na katamong mipahayag kaya bilang ing pakayap ng Diyos. Iyagkasin ing kapanisyan, magkumpisal ko king Diyos, mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling mikasala ko king bina, king isip, amano at dapat, at miliwang kakulangan. Ulinita ipanigapuko kang Santa Maria Kapilan Mang Berhen, karing sablang anghel ampun santo, at kay kayo kapatad, ipanalangin niyo king Diyos aginotamo. In Diyos amayo payang tutu pakalo na katamo at king papatadaring kasalanan tamo idala katangan sana king bie alang angga. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, Panginoon, Gloria in excelsis Deo.
Manalangin tamo. O banal a Dios, ning kikaming tula, pagkatiwala mi ing kekang mayap a balita ning biye karing taong mayna. Pagkaluban mo king sikanan, mipahayag kaniti king dapat da ring biye mi. Bustan mong mag-ubrayang kayabi mi at karing puso mi, i Jesus, anak mo, ban-ekingan mikatetagan kaming sumabing, ati ko Ginu, itubod mo ko anting kekang talapamalita, banidaking masaya mong mensahe ning tula, karing anggang bisang makiramdam. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang iba't king libro ng propeta Isaias. Ikit ke ing Ginoo kanitang banwa ning pangamate ning aring Uzia. Makaluklukya king keyang tronong matas. Mitmuya ing mabilog at templo karing kayabe na. Makatalakad lang makapadurot kaya ring anam a malalablab alelangan. Ngara king metong at metong, banal, banal, banal. Banal ya ing Ginong mayupaya, mitmuya ing yato king keyang ligaya. Mga ugunla ring pundasyon na ning templo, uli ning masikandang siwala, at mikat man yang asuking templo. Kanita sinabi ko, ala na akong kapanayan, makalunos ko, uling makasalanan la ring labi ko. At uling manuknangan ko, libutad daring tawong mga renat alabi. Ngeni, ikit kaya karing sarili kong mata, ing ari, ing Ginong mayupaya. Kanita sinula ko yang papunta ka na ako, ing metong karing lelangan. Magdalayang baya, akinwana king altar, king kapamilataning metong masipit. Tigkilan ning labi ko, king baya, at ngana. Tigkilan no niti ring kaya kang labi, alana kang dewa kan ngeni, at mi patawaran nala ring kasalanan mo. Kay ba't nanita, dimdam kaya siwala ing Ginoo, ngana. Nino ing itubod ko, nino ing maging kaya kaming talapagligtas. Nga kung mekibat, ako po, itubod ko. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Harapan ding anghel daralit kong kapuryan kaya ka, o Ginoo. Arapan ding anghel, daralit kong kapuryan keka, o Ginoo. King mabilog kong puso, pasalamatan da ka, o Ginoo. Harapan ding anghel, daralit kong kapuryan kaya ka. Harapan king banal at templo mo, duko ko at puryaning kaya kang lagyo. Arapan ding anghel, daralit kong kapuryan keka, o Ginoo. Kaya pakilala mo kung sablang bage, makapaygit ya ing lagyo at kautusan mo. Kingaldo minaos ko, mismong sikanan mo, yang pigkalog mo kanako. Arapan ding anghel, daralit kong kapuryan keka, o Ginoo. Ding sablang ari ning mabilog ayato, puryanda ka, o Ginoo. Huling dindamdo ring pangako mo, at karelang idalit ning depat mo, at ning degulan ning lagyo mo. Arapan ding anghel, daralit kong kapuryan keka, o Ginoo. Liligtas mo ko kapamilatan ning upaya mo, tutuparan mo sablang pangako mo.
Ingalang kupas sa lugod mo, O Ginoo, alang kayangganan, hingbage pigmulan mo, kaya kamo namang iganap. Arapan ding anghel, daralit kong kapurian keka, O Ginoo. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat, king mumunang sulat, San Pablo, kareng tao, Corinto. Kapatad, ngeni buri kong ipaganaka kaya kayo, ing mayap a balita, apenaral ko kaya kayo, akya ko namang tinggap. At ngeni tatalakaran ko la, king matibe ning kaya kayong kasalpantayanan. Itiya ing ebanghelyo, ing aral apenaral ko kaya kayo. Iligtas na ko ning ebanghelyo, nung manatili kong sasalpantaya. Nung ali, muling alang kabaldugan, ing kaya kong pamanyang palataya. Linipat ko kaya kayo, ing kanakong tinggap, abinang maulaga. Ikristo meteya para karing kasalanan tamo, antimo ing mababasa karing kasulatan. King mikutkutya at sinubling nebye, king katungaldo, agpangmurin king mababasa, king kasulatan. King pepakitya kang Pedro, kay bat karing 12 apostol. Pepakitya namang makapaminsan karing maygit 5 dalan na alagad. Hanggang ini mabiela pa ring dakal. At ding mapilan, mete nala. Pepakitya kang Santiago, at kay bat karin sablang apostol. King katatawlyan, pepakit yan namang kanako, lipat ning ako, makayaluwa ko pangabayit. Nung ewari sa, mi bayit kong oras. Uling ako ing peka malating dili karing sablang apostol. E ako man karapat dapat mayawos apostol, uling ligalig ke ing iglesia ning Dios. Dapat king kapamilata ning grasya ning Dios. Makanyan kong eni, ating grasya apig kalub na kanako, meya lang bunga. Uling negobra kong maygit, pakaring aliwang apostol. Ita, ako sariling dapat, nune ing grasya ning Diyos, yaing negobra, kayabe ako. Uli na niti, ibat man kanako ing karing aliwa, iti yang panaral mingan, iti yan naman ing paniwalan nyo, ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Tara, tuki kayo kanako, nga naning Ginoo, at gawanda kayong magliligo, karing tao. Ing Ginoo mantabiya kayo. At kaya ka antimurin. Pamamasa king mayap abalita agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Makatalaka diya misa ni Jesus king pangpang ning dagat ning Genesaret. At pinakuanan daring tao ing milapit lakeya ban makiramdam king amano ning Dios. Ikit nung makasadsad king pangpang ding adwang bangka. Sidsa darite ring manasan, ban linisan daring karelang lambat. Sinakiya Jesus king metong kareting bangka, itang kang Simon, at inawad na kang Simon king ilaot ning bagya king pangpang. Linuklukya Jesus king bangka, at tiro no ring dakal a tao. Kaya rin ang migsalita,
nganak kang Simon. Ilaot me pangbagya ing bangka king malalam, at iyat sa yula ring kekong lambat, bakong makarakap asan. Maestro, nganang mikebat Simon, kibukas na king iyat sang lambat, dapot eke makarakap nanuman. Makanyan man, nung iti ang utos mo, iyat sa kuring lambat. Inat sa nuring lambat, at misnala karakal ding arakap dang asan, at halos masira nala muring karelang lambat. Inya sininyalan dala ring kayabira, karing aliwang bangka, ban lumapit at sumaot karela. Lilapit la at sekelo ring asan karing adwa rang bangka. Halos mitititiab la ring bangka, king pamangat ngura. Inyang ikit ng Simon Pedro, iting mipalyari, siniklaho dia arapan ng Jesus, at ngana, dumayo ka kanako, Ginu, uling tao kong palpikasala. Simon, at ding kayabi ng mga pamulala, laking karaklan ding asan, akarilang arakap. Makanya lamang mga pamulala, ri Santiago at Juan, anak ng Zebedeo, at kayabi ng Simon. Nga ng Jesus kang Simon, katatakot, manibat ngeni, maging magliligo ka, karing tao. Kinuyod daking mamala ring bangkara, at likwande ing sabla-sabla, at tinuki lakang Jesus. Kapatad, ing mayap ng balita, ning kikatang kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Huwag kang matakot. Mula ngayon, mamalangkaya ka ng mga tao. Kapatad, magandang hapon or magrasya na hapon po sa ating lahat, lalo po yung nandito sa loob ng simbahan ng Our Lady of Grace Parish dito po sa bayan ng Mabalacat, at pati pong sumabaybay sa ating misa sa pamamagitan po ng live streaming. So nawa sa ating pag-aalay sa misang ito sa ikalimang linggo ng karaniw na panahon, na ang misang ito ay sana ay magbigay sa atin ng grasya ng Diyos. Mayroong isang aklat sa pag-aaral ng Biblia na ang tawag sa aklat na yon, Jerome Biblical Commentaries. At doon po sa simula sa aklat ng Henesis hanggang sa aklat ng Pahayag, mayroon pong mga pantas ng ating simbahan na sumusulat po ng paliwanag. Then, the second part sa Jerome Biblical Commentary, second or isang party po, ay tungkol sa mga topic po na dapat pag-aaralan tungkol ning Biblia. Halimbawa, tungkol ning inspirasyon, tungkol po ning listahan ng mga libro ning Biblia, ang tawag niyo po canonicity at hermeneutics. Meron niyang around 17 topics po. Ito lang po yung tatlo yung naalaala ko. Now, with reference to hermeneutics, ang hermeneutics po, ibig sabihin, pamamaraan po, pag-intindi or pag-interpret sa salita ng Diyos. Now, kung ating tingnan, pag ninilan itong ating narinig na pagbasa, marami itong simbolismo. Halimbawa, itong bangka ni Simon ay pagpapahayag po tungkol sa simbahan. Or yung lambat, baka yun po ay tumutukoy sa salita ng Diyos. Yung asan ay tumutukoy rin po sa mga tao, dahil later on, itong ating narinig na Ebanghelyo ay tungkol po sa pagtawag ni Simon na siya po ay magiging apostol.
May naalala ko po kung tingnan ninyo sa ibang vestments ng mga pari or sa obispo. Minsan yung stola, mayroong drawing po na asan, isda. Bakit po may isda? Anong koneksyon sa simbolismo sa liturhiya yung isda? Kapatid, sa salitang Grego, the word fish is ectus. An ectus ay parabang password sa mga early Christians na sila po ay inuusig ng mga emperor sa Roma. An ectus, ibig sabihin po, ay sa salitang Grego o sa Latin, tumutukoy po na sa pangalan ng ating Panginoong Jesus, Jesus or Yesu, si Christu, Theou meaning God, you meaning huyus, ibig sabihin po ng huyus meaning anak, son, soter, ibig sabihin po ng soter, Savior. So ibig sabihin po, yung ictus meaning Jesus Christ, Son of God, Savior. So yun po ang ibig sabihin, bakit may mga istola sa mga pari na may drawing po na asan. So ito pong hindi naintindihan sa iba nating mga kapatid sa ibang sekta. Bakit mayroon tayong mga simbolismo? Dahil po, yung ating natanggap ng salita ng Diyos, originally, hindi po itong Kapampangan, Tagalog, English version ng Biblia. The original na ginagamit ng salita ay salitang Aramaic, Hebrew. At sa kapanahon ng ating Panginoon, meron silang sariling kultura. So tulad po sa pagtawag na or pagpili ng mga tao na hinirang ng Diyos. Halimbawa, itong ating ebanghelyo, ano ba po yung backdrop? Ano ba yung konteksto or background? No? Ano yung historical aspect? Kung ating tingnan sa unang pagbasa, si Propeta Isaias, tulad kang Jeremias, na rin natin nakaraang linggo, ay sila po ay hinirang ng Diyos na magiging propeta. But tingnan mo si Prophet Isias, nang siya ay napili ng Diyos, parang ang tingin sa kanyang sarili, hindi siya karapat-dapat dahil marumi siya. Pero pinadala ng Diyos yung seraphim, yung anghel, at may dala daw po ng bagang ember at nilapit sa kanyang bibig. Kung iliteral mo yan, sabihin, among, hindi ba nasasaktan si Propeta Isaias? Well, we don't know, baka mayroong yung mga simbolismo. But it was meant to purify Isaiah. Then mayroong boss yung sasabi, sino ang aking ipapadala? And Isaiah humbled himself. He accepted the task. Sa ating ikalawang pagbasa, si Apostol San Pablo, nagpapahayag na hindi siya karapat-dapat na tawaging apostol. Dahil alam niya kung sino siya, at ano yung kanyang ginagawa. Nasa simula, bilang isang Hudyo, balak niyang sisirain, inuusig yung mga sumusunod sa ating Panginoon. Nagpunta siya sa Damasco. Meron siyang authorization, kung sabihin natin, warrant of arrest. But along the way to Damascus, Christ appeared to him. Di ba? Sabi ng tinig, Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig? Then, nang natanong siya, sino po kayo? Ako si Jesus. So si Pablo, dating Saulo, tinuturing niya yung kanyang sarili bilang apostol na abnormal, pinakamababa, but by God's grace, he became an apostle to the Gentile. Yung ating ebanghelyo,
dito kay San Lucas. Medyo dramatic itong pagtawag ni Simon. Alam natin na yung mga apostoles, they were ordinary people. They were fishermen, except ata kay Judas Iscariot at kay Pablo and kay Mateo, the tax collector. So the rest were simple, ordinary fishermen. But dito, si Simon ay tinatawag. Napakalungkot kung ating tingnan na si Simon bilang isang experienced, veterano na mangingisda, alam niya kung anong oras dapat magpapunta sa laot at iano po yung lambat upang manghuli ng isda. Wala pong manghuli ng isda ng tanghaling tapat or maaga or 9 o'clock in the morning. Mostly in the evening. At alam ni Simon, saang lugar, banda, sa lake ng Gennesaret, kung saan po yung mga isda, na paggabi, ang isda po ay papunta sa taas. Pag umaga dahil maaraw, ang isda ay punta sa malalim. Pero at any rate, sabi dito sa ating Ebanghelyo, the whole night, sina Simon at kasamahan niya, nang sila ay nangingisda, wala silang nahuli. At malungkot pa, nang naghuhugas sila ng kanilang lambat, baka pauwi na sana si Simon, matulog, magpapahinga, hiniram pa yung kanyang bangka. So tingnan mo, yung bangka ni Simon, dahil tumutuko yan sa simbahan, at si Simon later on, ang maging unang leader ng simbahan ito ng ating Panginoon. At nang matapos pangangaral ng Panginoon, sinabihan si Simon, dala mo kaunti sa malalim yung bangka at ihulog mo yung lambat. Parang ayaw ni Simon, but sabi niya, dahil utos mo. Tapos alam na natin dito ang nangyayari. So kapatid, later on si Simon nagsasabi, Ginoo, lumayo ka kanako dahil ako ay isang makasalanan. Very impulsive si Simon Pedro. Nang doon sa bundok Tabor, siya din po nagsasabi, Lord, huwag na tayong bababa, dito na lang tayo. Magpatayo ako ng 3 kubol. Isa sa iyo, isa kay Elias, at isa kay Moises. At sa huling hapunan, sabi niya, whatsoever, bago sa huling hapunan, sabi niya, hindi ko ikaw iiwanan, Panginoon. Handa akong mag-alay ng aking buhay. Pero nang tinanong siya ng isang helper, ikaw di ba kasama ka ni Jesus? Si Simon, he denied 3 times. So kapatid, kahit po si Simon ay may kahinaan, siya pa rin po ay pinili ng Diyos. So itong mensahe ng ating liturhiya, ano ito para sa ating buhay bilang mga Kristiyano? Hiramin ko lang po yung isang nababasa ko na napakagandang pagdinilay na nagsasabi, dito sa ating Ebanghelyo, si Simon ay sinabihan ng ating Panginoon, pumalaot kayo. Na sa wikang Latin, ang sinasabi ito po, ibig sabihin, duc in altum. At itong duc et altum, or in altum, ito ata yung episcopal motto ni Bishop Pablo David. Na itong duc in altum ay pinagnilayan ito ng late now San Juan Pablo Ikalawa. Ang mga katagang ito mula sa kanyang apostolic letter na Novo Millennio Innuente. Sa sulat na ito, sinabi ni Santo Papa Pablo Ikalawa na ang utos ni Jesus kay Simon ay siya ring kanyang atas sa lahat ng mga Kristiyano sa pagsisimula ng bagong milenyo. Nais ng Panginoon na ang lahat na nananalig sa Kanya ay pumalaot upang mas marami ang mahuli sa lambat ng pananampalataya
at mas marami ang makasumpong sa magandang balita ng kaligtasan. Duc in altum, ibig sabihin po, katatapos lamang ng ating pagunita ng 500 years of Kristyanismo sa ating bansa. So ito ang panahon upang muli nating isapuso at isagawa ang atas na ito. Tinatawag tayo ni Jesus na pumalaot upang ibahagi sa iba ang biyayang ating natanggap. Huwag sana tayong makontento sa tahimik na pagsasabuhay ng ating pananampalatayang Kristiyano. Matapang nawa nating maibahagi ito sa iba, lalong-lalo na sa mga taong hindi pa nakilala kay Jesus. That's why itong ating selebrasyon ng 500 years of Christianity, ngayon po ang ating tema ay Missio ad Gentes, meaning pumunta tayo sa mga lugar na ating ibahagi ang salita ng Diyos. So Duc in altum ay talagang mahalaga. Nakakataon na ang taong itong 2022 ay mahalaga sa kasaysayan ng ating bansa. Muli tayong maghalal ng Pangulo at iba pang leader na mamumuno sa atin. Gawin sana nating batayan ang mga turo ni Jesus sa pagpili ng mga karapat-dapat na mamuno sa atin. Huwag tayong matakot o mag-alinlangan na tulungan ang iba na maunawaan ang mga tamang batayan sa pagpili ng kandidato. Isaalang-alang nawa natin ang mga aral ng Ebanghelyo at turo ng simbahan sa pagkilatis at pagpili ng ating ihalal. Masalamin nawa ang ating pananampalatayang Kristiyano sa napakahalagang desisyon na gagawin natin para sa ating bansa. Duc in altum, meaning minsan po hindi natin maiwasang mangamba na pumalaot. Mahirap ipahayag ang katotohanan sa mga taong ayaw makinig, na nasanay na po sa kasinungalingan, sa trolls. Mukhang mas madali at mas ligtas na manatili lamang sa pangpang or baybayin ng dagat. Ganito rin ang nadama ni Simon nung simula pa lang siya. So kapatid, yung nakaraang fiesta sa ating parokya ng Our Lady of Grace Parish, ang mensahe ng ating arsobispo, naala ko po, nang binabasbasan na po yung mga kandila, dahil ang ating kapistahan ng Our Lady of Grace tumutukoy po sa presentation, purification, at yung Candelaria, that Christ is the light to all nations. Ang paalaala ng ating arsobispo na yung mga kandilang nabasbasan, sana ay gamitin natin pagdating po ng May 9. Na sana maliwanagan tayo at yung iba sa tama na pagpili ng ating leader. And lastly, may nagsasabi tungkol po sa isang taong makasarili. Sa English, ito po ang sinasabi, everything about the narcissist is fake. Fake emotions, fake empathy, fake tears, fake finances, fake different personalities. They are chameleons and will change themselves depending on who they are trying to impress. They care more about how their life appears to the outside world than anything else. It's all a facade. So itong sinasabi tungkol sa faith, masasabi ba natin na yung ating mga apostoles ng ating simbahang Katolika na hinirang ng ating Panginoon, o yung ating mga leaders sa ating simbahan
Are they fake or true? Kayo na po ang maghuhusga. Talakad tapo, sasalpantaya ko king Diyos, Igpang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Heso-Kristo nga anak ng bugto nga ginuta mo. Pengagliking upaya ning banalay Espiritu, mibayit kang Santa Mariang Virhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldos sinubliang mebye, pepay ta siya banwa makalukluk wananing Diyos sigpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ka naman keti ban mo kum karing mabye ampon menga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king be alanganga. Amen. manalangin ta king Diyos, ing banal ng ginuning metos sikluban, para karing anggang talapamalita ning ebanghelyo. Nga tamong sumabi Ginoo, gawan mo king kekang talapatutu. Ulitan tayo po. Ginoo, gawan mo king kekang talapatutu. Banding sablang makaramdam king maya pabalita, at paniwalan da iti king kabilugan dang puso, makapakirakel aking kasalpantayanan, aila mismo tinggap da, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo king kekang talapatutu. Banding melakwan king sabla, bang mitagulaling karelang sarili, king pamanuki king Ginoo, mika sikanan langlog, mipahayag, king mensahe ning Dios, king nanumang panahon, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo king kekang talapatutu. Banding si Ralub Apostol ngeni, amego brang aldot benging alang tagumpe, era sa pisasawili, nune isundurang sa salbag ingamano ning Dios, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo king kekang talapatutu. Banding labi sa obra at mapagaltang apostol, aring karelang kawan, binalang maragul at masakit lingapan, ilelera ing karelang takot at manakit lang sapat asahop karelang tawan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo king kekang talapatutu. Bang itamungan at ding sa blatang komunidad, tanggapanda ing karelang misyon ay bating Ginoo at maging talapamalita na laking amano at king dapat, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, gawan mo king kekang talapatutu. Ngayon po, adwan tayong sarili tang kapagnasan. O Ginoong kikaming Diyos, panuanan mo ring anggang talapamalita ning ebanghelyo at ayagan mo ring sablang tao king kekang lugod kapamilatan ng Hesus-Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatid, mayroong daon matanggap harapan ng Diyos, ibang mayupayang tuto.
tanggapan saning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kiyang lagyo, king kakatamo ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, aginumi, amisan mitatag kariting lelangan, bagiban antabayanan daring king kekang kayanan, ipanigapo ning ipagkaloob mo, sangini na maging sakramento ning alang anggang biyek kay kami, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo, mantabi ake kayo, At keka antimurin, yat na yuring puso yo, makayat nano king Ginoo, pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos tamo, iti karapat dapat at matulid. tunipin karapat dapat at matulid, keking katungkulan at kaligtasan, ing pasalamatan dakang parati at numan karin o Ginoo banal iba Diyos king alangangga at lubos mayupaya. Uling linatag me, ing pundasyon ning yato at inayos ing pamanaliwa ning oras at panahon. Inubog me ing tao king sarili mong wangis at binili ing kitawan babo ning kabilugan ayato kambining sabla ng kapagmulalan man magari king lagyo mo babo ning sabla mong lelangan at kapilan man purian naka king lubos mong mayupayang dapat kapamilatan ng Kristong ginumi. Ulinita, kambiring sablang anghel, poporianda ka at king mitmong sayang kapamusyan at ngaming kakanta. Tu Santo, Santo, napupuno ang langit at lupa. Hosana, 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 pinapala paririto. Hosana, Tasya, Hosana, Tuni kapin banal o Ginoo ing paniwatan ning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampu ni papasong ayin king milatan ning itubod mong karela king spiritu mo anting ambon ning abak ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. King oras api mangyaya iya at midaon kusang lub king kayang pamaylasa. Kinuha iya tinapi at pisalamat peraso ni at binikaring kayang disipulong ana. Kanan yo iti ikungan at kanan ye. Iti ing kanakong katawan, amidahon para kay kayo. Makin man kay batning apunan, kinuha niing kalis. Pasiyang pasalamat keka, bining kalis kaning kayang disipulong ana. Kanan niya iti ikungan at minum kayo kaniti, itiya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bet alang anggang tipan, amiwu para kaya prakaring sabla, dakal banketa mipatawaran na ring kasalanan. Dapti iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasiyag taya ing misuning kasal pantayanan.
samantalang pagmasusyan mi ing kapinakan king kayang kamatayan at manyubling bibye, dan may ake kaginu ing tinapi ning bet ing kalis ning kaligtasan, len ming pasalamatan keka, ing pipalya makiming matampang talakad apan sumuyok keka, mapakumamaming pangsanang misulusuli katawan ng Kristo, datayang Kristo tipo na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan mi paing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, manminganap ya king lugod, kambi ng Francisco ki kaming Papa, at iflonde kaming Arsobispo, at ding sablang pari. Kanaman ning kapatang ipatudtod ning king kapanayan, ning panyubling mi, at ding sablang mi, metik king pakalulo, dakayan man king sala ning lupa mo, pakalan mo kingan panigapo mi, kambi ning Nuan a Berhen Maria, Indo ning Diyos, kambi ng San Jose Esposo na, kambi ring Nuan Apostol at ding sablang santo, akitula mo king kikaban ning panahon. Manakayatulid kisanang maging kayabi, talapagmana king biye alang angga, at apuri ra kasa apilirian, kapamilatan ng anak mong Hesu Kristo. King kapamilatan na kambina at kaya o Diyos, amayo payang iba, kagum ning Espiritu Santo, kay kayo ing sablang ligaya at dangalan manggaman kapilan. King utos ning talapagligtas at mibalangkas kapamilatan ning dibinong turo, pangangasan ming sabiyan. Ikabos mo kami ginuging sablang marok malugod mong ipagkalob ing kapayapan king panahon mi. Banking kasaupan ning kekang pakalulo parati king mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang mayagan kami kamanaligan king panyatang na Hesu Kristong kikaming talapangabos. O Ginoming Hesu Kristo may karing kekang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kekayo, ing kapayapan ko babi ko kekayo. Imo sabi aming kasalanan, no nilawan mo ing kasal pananing kekang iglesia, lugan agpangking kaburian mo.
ikang mabiye at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ingka pa maning Ginoo, manatili sa kapilan man kay kayo. At kaya ka Kapatad, ante mo ipakit rin. ng ngeni, may kami tamo king kapayapaan ng Kristo. Peace, kapayapaan, kapayapaan. Meron ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng meron ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Sa amin, sa amin. Kasalanan ng sanlibutan. Kapatad, yung karoon ng Diyos, yung may laku king kasalanan ning yato, maparimayos, king apunan ning korder. Ginoo, e kumatampang tanggap kaya ka, dapat igkas me nga mano mo, kumayap na ako.
Siklod tamo po. Panalangin para king 2022 pambansa ampong panglokal a eleksyon. Manalangin tamo. Banking daratang a pambansa ampong panglokal a eleksyon. Ing tune a magari yung kaburyaning Diyos, amamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamong ipanalangin, ing pakibat tamo po, iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan ampong terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampong sabuatan ban makapamirait. Iligtas mo kami, Ginoo. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ampong makitid apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyiran a pamangamano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamong ipanalangin, ing pakibat tamo po, ipakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing konsensyami, yaing gawang tuntunan. Pakiramdam mo kami, Ginoo. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing dignidad ning tawo, yaing parating galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ding maluka ampong mayna, ilaring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing pamanyese king kalikasan, eya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing pamisan metong, yaing mamyedalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing banalatakot king Dios, at lugod kalupang tawo, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo. Pastol ning kaladwami ampong talapagligtas ning meto sikluban, ing politika yaing pigkalubmo ke kami. Metong apanagkat ban sumuyo karing sabla, ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami, anti mo ing pamanantabe mo ke kami. Manano na sanang ing pamanantabe mi king politika, para karing botante ampong kandidato, mamye parangal king malmong lagyo, at makasawop ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alanganga. Amen. Talakad tamo po. Manalangin tamo. O Diyos sa ibami, pagkalawal mo king daki king metong atinapi, at king metong akalis, at gagawan mo king metong kang Kristo, sapan mo king magdalang kaligtasan at tula, king mabilog ayato, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing orasyon, Ing anghel ning Ginoo pepabalwane ing Virhen Maria. at kinagliyala lang ng Espiritu Santo. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ing Ginong Dios at sukeka. Nuwan ka karing sablang babayi at nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon ampun nung kamatayan mi. Amen. Aniko alipaning Ginoo. Malyari kabud ka na ko, anting gingkas mong amano. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ing Ginong Dios at sukeka. Nuwan ka karing sablang babayi at nuwan niya pa naman ing bunga ning atsyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon ampun nung kamatayan mi. Amen. Ing divino verbo mikatawan niyang tao. At mikisawt ya kikatamo. Bapo Maria, mitmo kaking grasya, ing Ginong Dios at sukeka. Nuwan ka karing sablang babayi at nuwan niya pa naman,
ing bunga ning atsyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipinamaking makasalanan ngayon ni ampun ng kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Baming apintuliran na bang ning pangako ng Hesukristong ginutan. Tapukanan mo sa pong grasya, ginuming Diyos, ding kaladuami, at ang patking pamamalita ng anghel, akilala ming pamikatawa ng taong Hesukristong anak mo. Uli na naman ning pamailas pamailas at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli ng mebye, alang-alang sa itik ang ginuming Hesukristo. Amen. Ligaya king Igpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, iba't king kamulan ngayon at kapilan man manggaman king alang angga. Ligaya king Igpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimoing sadyaring ligaya, iba't king kamumulan ngayon at kapilan man manggaman king alang angga. Ligaya king Igpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, iba't king kamulan ngayon at kapilan man manggaman king alang angga. Inginu manatili ake kayo, At keka antimuro. idukoy ring buntukyo para king masusing bendisyon. Inginu pagkatiwala na kay kayo, ing kiyang amano at ing kiyang katawan. Ome kungeni ipasyagye ing kiyang amano at maging katawan ako king yato. Binsang ining Dios, ning Ginu man maging kuanan ko karing sabla, king lagyo ning Iba at ning Anak at ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, uminako king kapayapan ning Ginu. Salamat king Diyos.